encontrará sobre el yunque con los ojillos cerrados. Obligatorio que, como no teníamos en el repertorio, pues ya nos sirve para tener una muestra con el romance de La luna luna de Federico García Lorca, como habéis podido comprobar. Bueno, pues bienvenidos todos a este recital de poesía. Las palabras que voy a emplear van a ser muy sencillas y ya nos hace falta el vídeo. Podemos cerrar el armario, por favor, para ya podemos prescindir de ello y apagarlo si es posible. Bueno, pues hoy vamos a disfrutar de una actividad distinta. La mayoría ya sabéis que consiste en la lectura o el recitado de un buen número de poemas que hemos seleccionado entre todos. Y que cada poema tiene un acompañamiento musical, ya sea en directo o a través de una grabación. Sabemos que es difícil ser lectores de poesía. Es difícil en la intimidad y todavía mucho más públicamente, como en este acto. Pero hoy la vamos a sentir muy cerca y vamos a ser testigos de su poder, de su capacidad para conmovernos. Entre el repertorio escucharemos poemas muy distintos. Unos son conocidos, otros curiosos. Pero todos tienen en común que son muy especiales. Con cada actuación vamos a notar cómo las palabras, sus versos y la música que hemos escogido nos van a ir acercando a nuestra humanidad y, por lo tanto, a la poesía. El poeta mexicano Octavio Paz dijo que la palabra es piedra de sol. Esa metáfora puede significar muchas cosas, pero hoy para nosotros significa sobre todo que es firme, es eterna y es luminosa. Por eso ahora y aquí su palabra va a brillar también a través de las voces de
todos los que van a ir subiendo a este escenario, y se nos va a descubrir diferente para convertirse en acción y en escucha. Comenzamos con su recorrido y gracias a todos por vuestra colaboración y por vuestra ayuda. Bueno, iniciamos el recital escuchando a Nerea Rodríguez y a Adrián Yagüez, que nos leen un poema de Mario Benedetti, titulado Vamos Juntos, que trata de la importancia del compañerismo para poder luchar día a día por un mundo más justo. La música es una adaptación del mismo poema del cantautor extremeño Luis Pastor. Con tu puedo y con mi quiero, vamos juntos, compañero. Compañero, te desvela la misma suerte que a mí. Prometiste y prometí encender esta candela. Con tu puedo y con mi quiero, vamos juntos, compañero. La muerte mata y escucha, la vida viene después. La unidad que sirve es la que nos une en la lucha. Con tu puedo y con mi quiero, vamos juntos, compañero. La historia tañe sonora, su lección como campana. Para gozar el mañana hay que pelar el ahora. Con tu puedo y con mi quiero, vamos juntos, compañero. Ya no somos inocentes, ni en la mala ni en la buena. Cada cual en su faena, porque en esto no hay suplentes. Con tu puedo y con mi quiero, vamos juntos, compañero. Algunos cantan victoria, porque el pueblo paga vidas. Pero esas muertes queridas van escribiendo la historia. Con tu puedo y con mi quiero, vamos juntos, compañero. Y tras esa lucha compartida, comienzan una serie de poemas amorosos. Los tres primeros son de Bézquer. Arrancamos con la rima 12 y con la colaboración de Elsa Moreno y Julia Varas, mientras suena la música del compositor francés Satie. Porque son niña tus ojos, verdes como el mar te quejas, verdes los tienen las náyades, verdes los tuvo Minerva, y verdes son las pupilas de las urís del profeta.
El verde es gala y ornato, del bosque la primavera. Entre sus siete colores, brillante el iris los tenta. Las esmeraldas son verdes, verde el color del que espera. Y las ondas del océano y el harén de los poetas. Y sin embargo, sé que te quejas, porque tus ojos crees que la fean, pues no lo creas. Y sin embargo, sé que te quejas, porque tus ojos crees que la fean, pues no lo creas. Que parecen, si enojadas tus pupilas centellean, las olas del mar que rompen las cantábricas peñas. Que entre las rubias pestañas, junto a las sienes, semejan broches de esmeralda y oro que un blanco armiño sujeta. Porque son, niña, tus ojos verdes como el mar te quejas. Quizás si negros azules se tornasen, los sintieras. Posiblemente a todos os van a resultar familiares la rima 53 de Bécquer que recita David Sánchez y el poema titulado Amor Eterno en la voz de Laura Illana. Les acompaña al piano la profesora Amaya Cordero, que interpreta una melodía romántica, Il Giorgio de Ludovico y Romeo y Julieta de Nino Rota. Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar, y otra vez con el ala sus cristales jugando llamarán, pero aquellas que el vuelo refrenaban tu hermosura y mi dicha al contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Volverán las tupidas madreselvas de tu jardín las tapias a escalar, y otra vez a la tarde, aún más hermosas, sus flores se abrirán. Pero aquellas, cuajadas de rocío, cuyas gotas mirábamos temblar y caer, como lágrimas del día, esas no volverán. Volverán del amor en tus oídos, las palabras ardientes a sonar. Tu corazón, de su profundo sueño, tal vez despertará. Pero mudo y absorto, y de rodillas, como se adora a Dios ante su altar, como yo te he querido, desengáñate, así no te querrán. Podrá nublarse el sol eternamente, podrá secarse en un instante el mar, podrá romperse el eje de la tierra como un débil cristal. Todo sucederá. Podrá la muerte cubrirme con su fúnebre crespón, pero jamás en mí podrá apagarse la llama de tu amor. Thank you.
Andrada Salcedean nos recita dos cancioncillas tradicionales rumanas, también amorosas. Las traducen sus compañeros María Eugenia Meneses y Ayutel Butahiri. La música se conoce como el otro vals de Amelie. Pienso en ti y en el pasado, cuando bajo la luna tú me has besado. Mă gândesc la tine, la timpul întrecut, când sub razele de lună tu mi-ai dat primul sărut. El amor te sube, el amor te baja, el amor te da vida, el amor es suicida. Iubirea te înalță, iubirea te coboară, iubirea îți dă viață, iubirea te omoară. Ahora nuestro grupo de segundo A nos va a recitar varios versos del canto a mí mismo, del poeta estadounidense Walt Whitman. Este poeta exalta la unión íntima que existe entre el poeta y la sociedad. Les acompaña la guitarra Nerea Rodríguez, interpretando una madrileña. Y a continuación, un poema romántico también en inglés recitado por Carmen Fernández y traducido por Guillermo León. I celebrate myself, and what I assume, you shall assume. For every atom belonging to me, as good belongs to you. Me canto a mí mismo, y lo que yo asumo, tú asumirás. Cada átomo que me pertenece, a ti te pertenecerá. This hour, I tell things in confidence. I might not tell everyone, but I will tell you. Ahora digo cosas en confidencia. Puede que no se lo diga a todo el mundo, pero te lo diré a ti. These are the thoughts of all men in all ages and lands. They are not original with me. Estos son los pensamientos de todos los hombres en todas las épocas y lugares. No son originales míos. I exist as I am, that is enough. If nothing in the world be aware, I should contain. And if it and not be aware, I should contain. Yo soy como soy, eso es suficiente. Y si nadie más en el mundo es consciente de ello, me siento contento. Si todos y cada uno son conscientes, me siento contento. I am the poet of the woman, the same as the man, and I say it is as great to be a woman as to be a man, and I say there is nothing greater than the mother of men. Yo soy el poeta tanto de la mujer como del hombre, y yo digo que es igual de bueno ser una mujer que ser un hombre. No hay nada mejor que ser la madre de todos los hombres. And call anything close again, when I desire it. Y llama todas las cosas cuando las deseo. I do not give lectures or a little charity. When I give myself. Yo no doy consejos ni pequeñas charlas. Cuando yo me doy a mí mismo.
I know I have the best of time and space, and was never measured and never will be measured. Sé que tengo lo mejor del tiempo y el espacio, que nunca fue medido ni será medido jamás. Not I, not anyone else can travel that road for you. You must travel it for yourself. Ni yo, ni nadie más puede hacer este viaje por ti. Debes viajar por ti mismo. It is not far. It is within reach. No está lejos. Está a tu alcance. You are also asking me question, and I hear you. I answer that I cannot answer. You must find out for yourself. Tú también estás haciéndome preguntas, y yo te oigo, y te contesto que no puedo contestar. Debes encontrarlo por ti mismo. Do I contradict myself? Very well then. I contradict myself. I am large. I contain multitudes. ¿Me contradigo? Sí, muy bien, me contradigo. Soy grande, contengo multitudes. I've been quit myself to the dirt, to grow from the grass I love. If you want me again, look for me under the dead souls. Me pego al lodo para nacer en la hierba que amo. Si me necesitas otra vez, búscame bajo la suela de tus zapatos. Failing to fetch me at first. Keep in courage. Missing me one place, search another. I stop somewhere, waiting for you. Si no me encuentras en un primer momento, no te desanimes. Si no me encuentras en un lugar, búscame en otro. Me pararé en algún lugar, estaré esperándote. If you leave me now, I'll be sad and lonely. If you walk away, I'll search around you. If I take a year, I'll find you, my darling. And you'll be happy, that's for sure. Si tú me abandonas ahora, yo estaré triste y solo. Si tú caminas lejos, yo buscaré a tu alrededor. Si pasa un año, si yo te encuentro, mi amor, tú serás feliz, dalo por seguro. Seguimos hablando del amor, con el poema Canarias, de Antonio Gala. Cristian Monzón no solo recita, sino que ha preparado la combinación musical. En la isla de lobos, tú azulaste los azules y los multiplicaste. Tus ojos negros entonces vacilaban, entre el Prusia, el celeste y los marinos, entre bruscos añiles y violetas, y ufanos y dudosos esmeraldas. En la isla de lobos, tu mirada tenía la mañana, el mar, mi vida, el aire, los cielos y la tierra, el seno tibio del amor. En la isla de lobos, te eché de menos. Y descubrí que no estabas,
que estabas transparentando el imposible día de la consumición. En la isla de Lobos fue al empezar la tarde. Es el turno de Marcela Jurgiu y de Victoria López, pues van a recitar un poema rumano del escritor moldavo Grigor Biegu. Acompaña El claro de luna de Debussy. En este poema, libro y vida se identifican y se reclama la urgencia de continuidad de ambas. Știu cândva, la miez de noapte, ori la răsări de soare, stinge mi se rochii mie, tot deasupra cărții sale. Am să ajung, atunci, poate, la mijlocul ei aproape, și să nu închideți cartea, ca perecile împleoape. S-o lăsați, așa, deschisă, ca băiatul meu ori fata. Să citească mai departe, ce n-a reușit nici tata. Iar de nau, auză dânsii, al străvechii slove bucium, așezați-mi-o caperna, cu toți codrii ei în bucium. O al nacer el día, el fuego que aún arde en esta alma mía. Y quedaré entonces pegado todavía al libro de mi prócer. Y si llego a leerlo, tal vez hasta la mitad, cual mis párpados de muerto no lo vayan a cerrar. Déjenmelo así, abierto. Ya mi hijo así, por cierto, lo podrá continuar. Y de ser que él no oyera de la letra el son de cuerno, póngamelo cabecera con su bosque dulce y tierno. De Antonio Machado escuchamos el poema que dedicó a su mujer con la esperanza de verla recuperada. Se titula A un olmo seco. Lo interpretan Víctor Alonso, Pedro Escudero y Adrián Iglesias. La música pertenece a Paco de Lucía, que a la guitarra interpreta Entre dos aguas. Disculpad, sale a interpretar por Adrián Luis Pérez, que no sabíamos si iba a poder estar a tiempo, entonces Luis Pérez está aquí. Porque yo soy increíble. Thank you.
al olmo viejo hendido por el rayo, y en su mitad podrido con las lluvias de abril y el sol de mayo. Algunas hojas verdes le han salido. El olmo centenario en la colina clama el Duero, un musgo amarillento le mancha la corteza blanquecina al tronco carcomido y polvoriento. No será cual los álamos cantores, que guardan el camino y la ribera, habitado de pardos ruiseñores. El ejército de hormigas en hilera va trepando por él, y en sus entrañas urden sus telas grises las arañas. Antes que te derribe, olmo del Duero, con su hacha el leñador, y el carpintero te convierta en melena de campana, lanza de carro o yugo de carreta. Antes que roje en el hogar, mañana, ardas de alguna mísera caseta, al borde de un camino. Antes que te descoje un torbellino y tronche el soplo de las sierras blancas. Antes que el río hasta la mar te empuje, por valles y barrancas. Olmo, quiero anotar en mi cartera la gracia de tu rama verdecida. Mi corazón espera también, hacia la luz y hacia la vida, otro milagro de la primavera. El poeta es Antonio Machado, con la saeta, para exaltar la imagen de Cristo. Recitan Samuel de los Mozos y Luis Ibáñez, al compás de los redobles de tambor de su compañero Miguel Hernández. Presta una escalera para subir al madero, para quitarle los clavos a Jesús el Nazareno. Oh, la saeta, el cantar de Cristo de los gitanos, siempre con sangre en las manos, siempre por desencadenar. Cantar del pueblo andaluz, que todas las primaveras anda pidiendo escaleras para subir al cielo. Cantar de la tierra mía, que echa flores al Jesús de la Gonda, y es la fe de mis mayores. Oh, no eres tú mi cantar, no puedo cantar ni quiero a ese Jesús del Madero. Sino el que anduvo en la mar. Cambiamos completamente de tono para escuchar Qué altos los balcones de mi casa, de Rafael Alberti, que añora su mar de Cádiz. Alberto González recita con la música instrumental del grupo irlandés The Corrs. Qué altos los balcones de mi casa, pero no se ve la mar. ¡Qué bajos! Sube, sube, balcón mío, trepa al aire sin parar. Sé terraza de la mar, sé torreón de navío. ¿De quién será la bandera de esa torre de vigía? Marineros, es la mía. Thank you.
Seguimos melancólicos, en este caso con mapas, de la poetisa Concha Méndez. Daniel Pascual da voz junto a la música llamada Arabesque, de Debussy. Los mapas de la escuela, todos tenían mar, todos tenían tierra. Yo sentía un afán por ir a recorrerla. Soñaba el corazón con mares y fronteras, con islas de coral y misteriosas selvas. Soñaba el corazón, oh, sueños de la escuela. Comienzan los cuentos. Primero escucharemos al gracioso personaje de la canción del viejo marinero, de Gloria Fuertes. Lo interpreta Guillermo León sobre la melodía de la danza del hada golosina, de Offenbach. Soy el marinero Buenapata, que por los mares voy dando la lata. Yo soy el capitán, el más temible, pero a los truenos les tengo un miedo horrible. Por la Terranova pesco bacalaos, que son unos peces la mar de salao. A los tiburones trato con cariño, aunque soy muy viejo, soy igual que un niño. Con mi catalejo veo la distancia si aparece un barco en la lontananza. El mar es mi tierra, el mar es mi espejo. Me corto el bigote cuando entre las olas brilla un cachalote. Cuando yo era joven, pescaba pescados. Ahora que soy viejo, pesco resfriados. Es el turno de princesas, príncipes y de hadas madrinas. Sara San José, Alba Aparicio y Silvia Calle recitan la famosa sonatina de Rubén Darío. De nuevo suena Offenbach, con sus cuentos de Hoffmann. La princesa está triste. ¿Qué tendrá la princesa? Los suspiros escapan de su boca de fresa, que ha perdido la risa, que ha perdido el color.
La princesa está pálida en su silla de oro. Está mudo el teclado de su clave sonoro. Y en un vaso, olvidada, se desmaya una flor. ¿Piensa acaso en el príncipe de Golconda o de China o en el que ha detenido su carroza argentina para ver de sus ojos la dulzura de luz? ¿O en el rey de las islas de las rosas fragantes o en el que es soberano de los claros diamantes o el dueño orgulloso de las perlas de Hormuz? ¡Ay, la pobre princesa de la boca de rosa! ¿Quieres ser golondrina? ¿Quieres ser mariposa? ¿Tener alas ligeras? ¿Bajo el cielo volar? ¿Ir al sol por la escala luminosa de un rayo? ¿Saludar a los lirios con los besos de mayo? ¿O perderse en el viento sobre el trueno del mar? ¿O quien fuera Escípila que dejó la crisálida? La princesa está triste, la princesa está pálida. ¡Oh, visión adorada de oro, rosa y marfil! Quien volara a la tierra donde un príncipe existe. La princesa está pálida, la princesa está triste. Más brillante que el alba, más hermoso que abril. Calla, calla, princesa, dice la hada madrina. En caballo con alas hacia acá se encamina, en el cielo la espada y en la mano el azor, el feliz caballero que te dará sin verte y que llega de lejos vencedor de la muerte, a encenderte los labios con su beso de amor. El corazón de la Tierra, de gloria fuertes, nos conduce al dolor por la violencia que impera en el planeta. Sobre la banda sonora de la misión, Ana González y Victoria López interpretan el poema. El corazón de la tierra tiene hombres que la desgarran. La tierra es muy anciana. Sufre ataques al corazón en sus entrañas. Sus volcanes laten demasiado por exceso de odio y de lava. La tierra no está para muchos trotes, está cansada. Cuando entierran a niña, niños con metralla, le dan arcadas.
con la poesía es un arma cargada de futuro, Gabriel Celaya reivindica la poesía comprometida socialmente. Una poesía que para su autor debe ser completamente natural, auténtica. Recita Amaya Lorenzo con la música de Vangelis, titulada Hermoso planeta Tierra. Poesía para el pobre, poesía necesaria, como el pan de cada día, como el aire que exigimos 13 veces por minuto. Para ser y en tanto, somos dar un sí que glorifica. Porque vivimos a golpes, porque apenas si nos dejan decir que somos quienes somos. Nuestros cantares no pueden ser sin pecado un adorno. Estamos tocando el fondo. Maldigo la poesía concebida como un lujo, cultural por los neutrales, que lavándose las manos se desentienden y evaden. Maldigo la poesía de quien no toma partido hasta mancharse. Hago mías las faltas, siento en mí a cuantos sufren y canto respirando. Canto y canto y cantando más allá de mis penas personales me ensancho. Tal es mi poesía, poesía herramienta, a la vez que latido de unánime y ciego. Tal es, arma cargada de futuro expansivo con la que te apunto al pecho. Son palabras que todos repetimos sintiendo, como nuestras, y vuelan. Solo son más que lo mentado, solo más necesario. Lo que no tiene nombre, son gritos en el cielo y en la tierra, son actos. Volvemos al amor, ahora expresado desde lo cotidiano, con Desayuno, del poeta francés Jacques Prévert. Suena la música de Vangelis, unida a las voces de Adriana Alario y Siaka Diakité. Echó café en la taza, echó leche en la taza de café, echó azúcar en el café con leche, con la cucharilla lo revolvió, bebió el café con leche, dejó la taza sin hablar, encendió un cigarrillo, hizo anillos de humo, volcó la ceniza en el cenicero, sin hablarme, sin mirarme. Se puso de pie, se puso el sombrero, se puso el impermeable porque llovía. Se marchó bajo la lluvia, sin decir palabra, sin mirarme. Y me cubrí la cara con las manos y lloré. Thank you.
déjeuner du matin. Il a mis le café dans la tasse. Il a mis le lait dans la tasse de café. Il a mis le sucre dans le café au lait. Avec les petites cuillères, il a tourné. Il a bu le café au lait et il a reposé la tasse sans me parler. Il a allumé une cigarette. Il a fait des ronds avec la fume. Il a mis les cendres dans les cendrier sans me parler, sans me regarder. Il s'est levé. Il a mis son chapeau sur sa tête. Il a mis son manteau de pluie parce qu'il pleuvait. Et il est parti sous la pluie. Sans une parole, sans me regarder. Et moi, j'ai pris ma tête dans ma main et j'ai pleuré. A través de las voces de Aitor Garrido, Jorge Gómez y Roberto Rubio, vamos a escuchar el poema de Miguel Hernández, titulado Llegó con tres heridas, en el que ya no solo el amor, sino su herida va a desgarrar la barrera de la muerte. La música es el aria de suite, número 3 de Bach. Llegó con tres heridas. La del amor. La de la muerte. La de la vida. Con tres heridas viene. La de la vida. La del amor. La de la muerte. Con tres heridas yo. La de la vida. La de la muerte. La del amor. Se acabó. De nuevo se unen tres voces en el escenario, las de Paula Villaor, Ana González y Victoria López, para interpretar el poema de Rafael Alberti, titulado Canto, río con tus aguas. La música es La Dispute, de Amelie. Thank you.
canto, canto, río con tus aguas. De piedra los que no lloran. De piedra los que no lloran. De piedra los que no lloran. Yo nunca seré de piedra. Lloraré cuando haga falta. Lloraré cuando haga falta. Lloraré cuando haga falta. Canto, río con tus aguas. De piedra los que no gritan. De piedra los que no ríen. De piedra los que no cantan. Yo nunca seré de piedra. Gritaré cuando haga falta. Reiré cuando haga falta. Cantaré cuando haga falta. Canto, río con tus aguas. Espada como tú, río. Como tú también. Espada. Bueno, ya que soy un río. También como yo, espada. Espada como tu río. Blandiendo al son de tus aguas. De piedra los que no lloran. De piedra los que no gritan. De piedra los que no ríen. De piedra los que no cantan. Tras el grito insistente de Alberti de la necesidad de sentir para no convertirnos en piedras, es decir, en seres sin sentimientos, llegan los versos de tres autores clásicos que han encumbrado el sentimiento amoroso en distintas etapas literarias. El primero es el poeta latino Catulo, quien ya hace 2000 años incita a su amada Lesbia a gozar con él del amor antes de la llegada de la acechante muerte. Sale a escena el profesor Santino Aparicio. La música pertenece a la banda sonora de La vida es bella. Vivamus mea lesbia atque amemus, rumoresque senus severiorum omnes, unius asis. Soles occidere et redire possum, nobis, cum seme loccidit brevis lux, nox ex perpetua una durmienda. Dami basia mille, dein decentum, dein mille altera, dein secunda centum, dein deusque altera mille, dein decentum, dein cum milia multa fecerimus, conturbabimus illa, nesciamus. Aut nequis malus imbuidere posit, cum tantum sciat esse vasior. Thank you.
de la antigua Roma saltamos al esplendor del siglo de oro español. Para ello, Natalia Medina nos lee el soneto 23 del poeta renacentista Garcilaso de la Vega. Trata el tema de Carpe Diem, aprovecha el momento. Vive con intensidad el presente, tu juventud, pues el paso del tiempo es inevitable y todo lo marchita. Acompaña la melodía de la banda sonora de la película El cartero y Pablo Neruda. En tanto que de rosa y azucena se muestra la color en vuestro gesto, y que vuestro mirar ardiente, honesto, con clara luz, la tempestad serena. Y en tanto que el cabello que en la vena del oro se escogió, con vuelo presto por el hermoso cuello blanco, enhiesto, el viento mueve, esparce y desordena. Coged de vuestra alegre primavera el dulce fruto, antes que el viento airado cubra de nieve la hermosa cumbre. Marchitará la rosa al viento helado, todo lo mudará la edad ligera, por no hacer mudanza a su costumbre. Santino Aparicio también ha seleccionado uno de los poemas amorosos más bellos de la literatura universal. Pertenece al escritor barroco Francisco de Quevedo y se titula Amor constante más allá de la muerte. Cerrar podrá mis ojos la postrera sombra que me llevara el blanco día, y podrá desatar esta alma mía ahora a su afán ansioso lisonjera. Mas no des otra parte en la ribera dejará la memoria en donde ardía. Nadar sabe mi llama al agua fría y perder el respeto a ley severa. Alma a quien todo un dios prisión ha sido, venas que humora tanto fuego han dado, medulas que han gloriosamente ardido. Su cuerpo dejará, no su cuidado. Serán ceniza, mas tendrán sentido. Polvo serán, mas polvo enamorado. La penúltima actuación del recital nos la ofrece la profesora Valle Peláez. Nos lee un poema cuyo título, traducido al español, sería El camino menos transitado, y es del poeta norteamericano Robert Frost. Habla de las elecciones a las que un hombre debe enfrentarse en su vida. Jamás sabremos cuál es el camino correcto, pero el autor nos invita a elegir el nuestro. El personal, quizás, el menos transitado, porque huye de lo convencional y marcará la diferencia. Hará que nuestra vida sea única, diferente. La música es de Ennio Morricone, para la película Cinema Paradiso.
The road not taken. Two roads diverge in a yellow wood. I'm sorry I could not travel both. And be one traveler, alone I stood. And looked down one as far as I could to where it bent in the undergrowth. Then took the other as just as fair and having perhaps the better claim because it was grassy and wanted wear. Though, as for the passing there, had warned them really about the same. And both that morning equally lay, in leaves no step had trodden black. Oh, I kept the first for another day. Yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. I shall be telling this with a sigh. Somewhere ages and ages hence, two roads diverge in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. Llegamos al broche de oro del recital. Se trata de la actuación de Carmen Fernández, acompañada de la profesora Amaya Cordero, que interpretan Me gustas cuando callas, del poeta chileno Pablo Neruda, con la música al piano de El vals de Amelie. Pero antes de escucharlas, despedimos ya este recital y esperamos que os haya sorprendido. Sorpresas desde luego ha habido muchas, risas también, han surgido imprevistos, pero todo ya sabemos. Es parte del juego y esperamos que no os haya dejado indiferentes esta forma de acercarnos a la poesía y de compartirla y sentirla como algo nuestro. Y hoy más que nunca podemos decir, como Celaya, poesía necesaria. Poesía necesaria como el pan de cada día. Muchas gracias por vuestra colaboración, vuestra paciencia, vuestro esfuerzo. Vuestros nervios los tendríamos que dejar aparte, pero esto ocurre siempre. Bueno, esperamos que a partir de ahora entendamos todos mucho mejor lo que significa amar la poesía. Gracias a todos. Cuando callas porque estás como ausente y me oyes desde lejos y mi voz no te toca. Parece que los ojos se te hubieran volado y parece que un beso te cerrara la boca. Como todas las cosas están llenas de mi alma, emerges de las cosas llena del alma mía. Mariposa de sueño, te pareces a mi alma y te pareces a la palabra melancolía. Me gustas cuando callas y estás como distante, y estás como quejándote, mariposa en arrullo, y me oyes desde lejos, y mi voz no te alcanza. Déjame que me calle con el silencio tuyo. Déjame que te hable también con tu silencio. Claro como una lámpara, simple como un anillo. Eres como la noche, callada y constelada. Tu silencio es de estrella, tan lejano y sencillo. Me gustas cuando callas, porque estás como ausente, distante y dolorosa, como si hubieras muerto. Una palabra entonces, una sonrisa, basta. Y estoy alegre, alegre de que no sea cierto.
Me parece que no podemos acabar sin dar las gracias. Todos los que estamos aquí hemos podido sentir y hemos participado en una actividad preciosa. Gracias a todos los alumnos que habéis participado y en especial a los dos profesores que también han querido participar, Santino Aparicio, Marivalle Pelae. Pero también ha sido necesario el equipo técnico con Pablo Acinas y, por supuesto, nuestra pianista. Gracias por el detalle. No, no esperaba menos. Amaya Cordero, Mariluz Herrero y Ana Rubio. Gracias, pero de verdad.